Semson, O Semson. O Semson. Je 77, mane ingdeng 77, Semsonsing Ingti, Bri Semsonsing Ingti, so, katalon, itum dak ingrumpet pen, hai dhorom chipipin pen, dak itum Karbi Meji Ramai pen chenglok, Teacher Gathering Center, Karbi Youth, General, Karbi Cultural Society, KCS, Dengkamsi, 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 KSA, RKS, Lamai Lamai, Deoni aro, itum kadokave pen chingvai, chingrumsi, itum non labangso pini, Semsonsing Ingti, Ingti katalon abang itum, sayang deng deng ponlo, pen non itum apor nanglelo, si pangcheng ponlo na, si itum kethe keding alui sarpo atum an same nangdetlo. Lasi ilitum kachepha, alui ke labangso asai angdeng chun ponji aphan, akehai Kamsing Phangcho alangli, Lammet Amei along same, Chingki Amei along same alangli abangke dun mei pu. Si alangli si, so, milur jukai, milur jumo along, dan ilitum dak Chokri Kam Amei along dun mei pu, Lindong Ronghang akehai, alangli si dak ponpo. Si alangli si aphan, labangso kachipimo, Semsonsing Ingti, Semsonsing Ingti kachipimo laso asai angdeng chun ponji aphan laso ya, Nangchesong amu kirikang, chengve purthimi adang. Nangchesong amu kirikang, chengve purthimi adang. Non arong kevang thura apom nangnam. Non arong kevang thura apom nangnam. O Semson angkai pen kekarani akar, non puta dolang kaver karbom silang. O Semson angkai pen. O Semson angkai pen kekarani akar, non puta dolang kaver karbom silang. Non puta dolang kaver karbom silang. Non puta dolang kaver karbom silang. Semson, o Semson. Longri longpat apharman nangkachetongpi pen pini arni itum longri longpat isi methang longri longpat Karbi akhei aphan ringdok ringdok nang abarsai kipi tekang. Laso apotsi pini kedo-an dak dhormo, dhorom, khei kipupe pin pen, thang asong amen kipupe pin pen, atum amen cherap pet pen, nangliphan ili ingdeng tongsker atum ki deng kachikimo. Nangliphan nangchepi chotong mata, nangli ning samponpo lapen Karbi akhei aphan la-an te nangli kharjong pen ta longri longpat aphan chelongji aphan thot, jakong pherang suri nangtang lo, lasi bakta kereng nangchini de. Akhei yang lalu secara. Nang turi dah terus. Cek kadun ya. Nangli jakong pherang budi suri nangpidun tu bolte. Bongsang bongkrok kedun heta nangli nangthanon, lasi bongsang bongkrok asu heta adi angtut chingmai lep an. Ati, atala tu te mari cek nahi dia kata. Kami lo boho. Kami lo. Oi. Kayo no. Julo nadi. Halaso sikur horo kajong lo lut alu. Mone. Ini tu dhorom. Chome pame kerap aphrang si nang Karbi akhei aphan, nangso nangsu aphan chematha tekang si, longri longpat apharman nangchesong tekang lo, lasi longri longpat apharman nangchesong pen, nang kachesong tekang amang, non puta, tante, lasi chesong bom lang, lasi, laso kachesong bom, asongja do-o bojam, asong pen aphan ta, lahei prek kachelongji aphan ke nang aning isi, angthin isi, pachingrumpet pen kapachesongji aphan nang jakong orang budi chere nang an sese van thunot lapen pini ajak nang mei nang khei along nangphan chikimo amei along bang kelun kekan kadokave kachepateji atum aphanta kebi kethi aphi nangpar aphan kethe keding atum aphan tam nang aning aklong apin aklong aning pare angsen pere jakong orang budi chere an sese longri longpar aphan kachesong atum aphan ke an sese jakong orang budi chere nang pajirun thunot. Lasi nangphan pini amei along pen nang mei along pensi nangtum ningrilo lasi mi la milur isi nangphan nangsi isi kardom nangsi. Nangtum jo ka, nangtum kehang atum jatet longri sitame Karbi Anglong Autonomous Council an non nangman nangman District Council kehang pen nangtuan an ha ko temang le rambe le temang le si. Non iphrang sitame an tikung le temang le rambe le temang le Karbi do-an kur ko solangdo rat temang sitame sita ti long le nang ti long le thake an sese council ke an sese jakong cholong le orang cholong le tangka maha sitame an sese an long nangji. Lasi keche aso tam an sitame nangpasiksak longle do netum an tang bing tang et nangpo jakong orang long chelong nangpo netum Karbi Karbak ke dak nangtang hang tang jakong tang orang tang nang nong chari nang chari pe.